Como ultimo sheet, mi tin tambe locual ta e gasto di, perdon, locual ta un bista pa di 2010 pa 2021, pa locual cu ta e deficit di pais Aruba. Bo por wak, sigur, na aña 2010, bo ta wak cu nos tabata tin un deficit di 141 miyon florin, y djenan Aruba a bay abou y conoce deficit y debenan nunca antes visto. Tur rapport di CFT, perdon, e tempo ainda tin CFT, tur rapport di CBA, di Centrale Bank, rapportnan di IMF, rapportnan di Standard Poor's, di Fitch, tur a bisa gobierno di turno einan, señor Mike Eman, cu su tres ministernan di finansa cu tabata tin, a bisa nan cu e cifranan aki bo no por wanta nan mas. Y bo ta wak, nos ta papiando akinan di 2011, 306 miyon di deficit, 2012, 375 miyon, 2013, 344 miyon, 2014, 448 miyon florin. E cos aki, e tempo ey, si bo tuma hunto e necesidad financiero, es decir, e deficit cu bo tin cu bay presta placa pa por manera bisa hiba cabo e presupuesto, plus e placa cu bo tin mester pa refinancia e debe externo, e tempo ey a core di un 650 miyon florin. Kiermen pa bo tin un bista di con e gobierno ey a traha pasobra awe, nan ke pinta cu e gobierno aki no por maneha placa. Cu e minister di finansa t'esun cu no por maneha placa. Mi ruman, wak e grafico aki pa bo mes. Anto, dje ora nan bo ta mira cu na 2014 ta bin e ora nan un recuperacion pa kico, paso 2014, 2015 ta e aña cu a pone supervision financiero pa pais Aruba. Despues cu tabata tin espectaculo. Otro banda yanan di minister presidente tempo e Eman cu a bay yora bou di palo en bes di lora manga y traha di un manera serio. Bo ta wak e ora nan cu a pone CFT. Dje ora nan bo ta wak na 2005 e deficit a bay na 97 miyon florin, 2016 98 miyon florin, 2017 120 miyon y despues 2018 136 miyon. Awo aki, pueblo ta bay bisa te, MEP a drenta den gobernacion, atrobe e deficit a crece. Mi ruman, e gobierno a bay laga un buraco di 170 miyon florin den presupuesto, pa kico, pasobra nan a tira tres biaha un fiesta pa Setco ta bay habri, pero Setco no a habri. Anto ora mas cu claro, a nos mester a dedica pa por a trata cu e deficit einan. Pero kico bo ta mira despues, bo ta wak e ora einan, cu esey tabata 2018, 136 miyon, nos a traha y na 2019, despues di 12 aña, bo ta wak cu Aruba ta conoce un surplus. 4 miyon florin ta, pero un surplus. Bo ta wak ta subi bay einan. Kiermen Aruba tabata proyecta pa por a conoce e surplus nan necesario pa por a baha e presion di e debe ariba nos pais. Anto, claro, nos tur sa, e pandemia a bin y kico el a haci cu e pais? Un deficit na 2020 di 764 miyon florin, na 2021 un deficit di 534 miyon florin y awor aki na 2022 un deficit di 222 miyon florin. Kiermen ta, nos ta recuperando y bo por mira tambe den grafico, nos ta cerando e gap akinan y claramente e discusion cu tin awor akinan cu CAFT ta cu nan kier pa nos subi e linea einan otro aña caba y pa nos bay di biaha na un surplus di un 60 miyon florin. Esey ta locual nan kier. Y corda bon, e buraco nan cu a wordo traha, e deficit nan cu a wordo traha di 2010 bay ariba, ta den añanan di bonanza. Ora nan a yega, nan a haya placa di Planta NV. Nan a haya placa di refineria. Paso tur hende bisa elimina BBO, pero nan a cobra BBO si di Valero. 260 miyon florin, e gobierno tabatin na su disposicion pa por a cuminsa cune. Asina mes, nan a traha buraco, kiermen nan a jojo na grandi, anto p'esey bo ta mira ora cu tres compania haya nan so 6, perdon, 6 miyon florin, ta tapa tuma pueblo hasi. Tuma pueblo hasi, no laga informacion aki, paso ora cu nos ta den oposicion, semper nos tene, nos bisa informacion aki nan, pero claramente, e no ta ota yega, paso ta tin full maquinaria di 6 miyon florin so caba den gobierno corda pa conta e compania di utilidad cuanto nan tawata paga nan. Anto, p'esey informacion importante nan aki no tawata yega na locual cu ta orea di pueblo. Pues awe mi a pasa den locual cu ta e recomendacion di CAFT, mi a splica pakico gobierno ta cumpliendo parcialmente, pakico tin tanto splicacion, pasobra di otro banda nos tin cu wak pa nos pueblo tambe, paso bon keda cos cu tende riba papel e con mustra bunita, anto bo wak patras, pueblo ta pasa den duro, pabia di locual cu ta bira e norma nan cu nan kier pa nos haal awor aki nan. E norma nan aki mester ta norma nan cu ta realistico y cu tambe pueblo por comprende, dus den realidad cu pueblo ta bibando na pais na momento nan aki nan. Nos ta tene cuenta cu nan, p'esey mi ta hopi straño cu oposicion, hende nan cu tin conocimento di gobernacion, hende nan cu ta minister nan di locual ta parti social. Caminda mi ta un señor Mike Eman cu semper ta papia riba e parti social, anto awe ta bisabo bo no ta cumpli cu CAFT, so claramente bo no por laga hende sin come. Bo no por, manera ta bisa, bo no por bay y pone mas peso, bay cobra 20 miyon euro nan extra e aña aki nan caba, siendo cu nos a splica cu nos ta den recuperacion. Pero atrobe, p'esey awe nos a trece na un manera simpel, pa tur hende por comprende kico ta, nos a mustra tambe cu no ta mama, papa, tanchi, ta haya placa den cuenta di huur, pero cu esaki nan ta inversion necesario, den locual ta e sistema di IT, di locual cu ta departamento di impuesto, y tambe cu e huur, di locual cu ta cu a subi e ultimo aña aki, tampoco tin mama, tata, tanchi, ningun hende den dje, pero esaki tin di haber cu e MFA nan, e proyecto nan PPP cu ta costa hopi placa y cu a corta cinta antes, pero awor cu nan e placa aki nos tin cu paga pe y p'esey esaki ta e cos nan cu ta subi, locual cu ta e gasto nan y gasto di experto tambe cu ta subi, mirando tur locual cu ta a pasa caba di hopi tempo cu nos tin cu paga y awor cu nan, Dios gracia, nos a caba paga na 2018, pero pa termina esey e ta costa gobierno placa tambe. Pues esaki ta locual mi tawata kier a trece dilanti.